Puan Emma, kita tunggu lagi beberapa orang boleh Puan Emma? Sebelum tu saya pasangkan lagu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, selamat pagi semua. Apa kabar pagi ini? Apa kabar? Alhamdulillah. Assalamualaikum. Salam. Salam. Zura, apa kabar Zura? Apa baik? Ada masalah sound system, saya langsung tidak dengar apa-apa. Ya ke? Mungkin coba pakai balik. Dengarkah semua? Peserta-peserta jelarkah suara saya? Dengar. Puan Emma, dengar. Puan Emma dah okey dah Puan Emma? Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Iya, Zura. Ada masalah sound system kita pagi ini. Oke, nah di sana jelas kah suara saya? Oke. Oke, sebelum mula kita baca dulu doa masing-masing untuk kita minta restu supaya kita punya program ini diberkati lah. Oke, kita mulai sekarang dengan bacaan doa masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, Zura. Oke, hari ini kita lebih kepada bercerita berkenaan dengan kita punya program dan jahitan yang telah kita buat dalam beberapa hari ini. Hari ini mungkin sebelah pagi ini kita akan ungkai pelajaran ataupun kita akan ulang kaji bujuk kurung moden kemarin. Tapi sebelum itu, sebelum itu kita kena buat pegangan dahulu. Setuju tak? Apa ni Mak? Tak jelas. Setuju kah peserta kita buat pegangan dahulu? Kita exercise sekejap. Semua okey tak? Memang ada masalah sound lagi lah. Kacau betul saya dengar. Setuju kah kalau kita buat pegangan dahulu? Boleh Puan Emma. Boleh. Yang lain? Respon dahulu. Boleh Cikgu. Sorry lah kan, kita hari ini macam ada sedikit gangguan. Mungkin sebab lain di luar, mungkin sebab sekarang ni ada sedikit angin di pusat ni. Boleh kita buat pegangan? Boleh. Okey, kalau yang spotting tu kita berdiri sama-sama. Jangan ada yang duduk, buka kamera dan berdiri sama-sama. Kali ini saya mau kamu spotting dan ikut rentak. Ya. Kita buang stres sekejap. Pagi ini kita buat pegangan dahulu. Boleh kau rakam tak pakai itu je? Ini saja kau rakam. Aktiviti ini saja. Pakai itu. Sekarang ni pakai itu. Kau rakam nanti dari situ kan? Okey, sekejap kita tunggu lagu dahulu. Kita ambil masa dalam 2-3 minit dari sekarang untuk kita buat pegangan dengan harapan kita buang stres. Walaupun kita belajar sebenarnya kita stres, tapi kita buang sekejap stres. Kita bergoyang dahulu untuk kita buang kita punya ni stres. Ini yang lagu kita biasa.
telinga saya ini hampir. Sekarang nih tarik nafas. Goyang. Yang lain goyang lagi. Enjoy sedikit pagi ini. Shopping sedikit. Kenangan nih sebenarnya. Esok jadi kenangan. Tarik nafas. Oke, goyang lagi untuk ledakan kita punya jantung, berjalan tegak. Tarik nafas lagi. Oke, stres saja. Rasa selesaikan. Stop. Oke, kita beri masa dalam 1-2 menit. Kita duduk dan kita rehat sekejap. Sebelum kita mulai kena ambil nafas dahulu. Oke, sekarang ini kita mulai seronok di dalam sana. Seronok Kak. Ya pun emang. Boleh lah kan. Sebetulnya kita ini bukan apa, kita mau melahirkan atau menceriakan peserta ini supaya lebih ceria. Kita tidak sangat kata orang memikirkan kerja ataupun aktiviti kita ini sebenarnya. Jadi kita buang sekejap perasaan tu, kita enjoy sekejap. Lepas tu kita akan balik semula dan kita belajar. Ini sebetulnya kita ambil aura yang positif tu masuk dulu. Bila masuk positif tu, dia akan nampak kita punya minda tu lebih relax. Dan lagi pun aktiviti sebenarnya, aktiviti ini mungkin akan jadi kenangan sampai bila-bila pada kamu semua. Sebab benda ini sebetulnya, kalau kita tidak buat sesuatu, dia akan hambar. Dia akan jadi seolah-olah aktiviti kita itu tidak hidup.
Jadi saya suka benda ini kita buat kita cipta satu aktiviti yang boleh kita ingat sampai bila-bila. Sebenarnya bukan sahaja sekadar menjahit, kita pun perlu juga ada aktiviti sampingan di dalam menjahit tu. Contoh kalau dulu kami buat kursus sejuk kuku di luar pun, kami akan buat satu aktiviti dengan beginilah. Untuk kita lebih terbuka lah, maksudnya lebih berinteraksi dengan kamu. Supaya saya tidak jauh, supaya kita boleh dekat lagi. Okey, sebelum tu untuk kita punya acara sebenarnya, untuk kontes yang kita sebut-sebut beberapa hari lepas, pasal kita punya program ni, kita ada kontes sebenarnya di akhir rancangan kita ni, di akhir kita punya program ni, kami bagi masa dalam masa 10 hari. Siapa yang bilang orang rebut peluang ni, maksudnya kita ada disediakan hadiah di situ. Hadiah pertama, hadiah kedua dan ketiga. Dalam kategori itu, dalam kategori pertandingan ni kami akan adilkan atau bagi pemarkahan di situ dari segi pertama kekemasan jahitan, kedua pesen yang betul, ketiga tu baju sesuai dengan ukuran. Ini kategori yang perlu kamu buat. Itu adalah kategori pertandingan yang kita nanti buat. Lepas itu untuk syarat pertandingan pula, kamu akan diminta menggayakan pesen yang telah kamu jahit. Lepas itu sesuai dengan ukuran dan pesen yang dibagi tema. Untuk makluman lagi, kalau boleh saya punya voice ni mungkin saya akan hantar di grup untuk lebih jelas lagi. Di situ maksudnya menggayakan pesen yang telah dijahit oleh kamu sesuai dengan ukuran dan tema pesen. Tapi tema pesen kita pada kali ini untuk dibuat pertandingan adalah baju kurung moden. Baju kurung moden. Satu sahaja. Satu sahaja pesen yang kamu buat dan gayakan di situ. Itu bergantung pada kamu punya kreatif. Macam mana kamu menggayakan dan macam mana kamu olah pesen itu macam mana. Yang penting bentuk kurung moden itu tidak lari. Nah, ini kalau nak join pertandingan lah kan. Tapi rasanya rugilah kalau tidak rebut nih. Sebab apa, kita sudah janjikan pemenang pertama berapa, pemenang kedua berapa, dan pemenang ketiga berapa. Di samping itu sebetulnya dalam program video yang kamu send tu terselip di sana yang sangat penting. Kamu akan seolah-olah kamu akan ditemu ramah oleh Argan Azalea. Contoh, saya bagi contoh lah. Sebagai peserta, saya peserta. Kamu akan bercakap, terima kasih pada Argan Azalea yang telah memberikan kursus selama selama 1 minggu ini, yang telah memberi kami satu kemahiran baru, dan saya telah menggayakan pesen ini. Dan saya sangat bersyukur atas program Argan Azalea yang menjadikan saya menjadi pandai membuat baju dan juga sangat bermanfaat untuk saya jadikan sebagai aktiviti perniagaan saya satu masa nanti. Itu sebenarnya kalau kamu boleh create lagi bahasa kamu itu lebih cantik, tapi jangan lupa Argan Azalea itu kalau boleh sebut 2-3 kali lebih baik. Faham kan? Sebab program kita ini under Argan Azalea, jadi kurang-kurang highlightkan kita punya syarikat ini semata-mata untuk kita naikkan juga namanya yang telah berbudi dengan kita. Okey, kalau ada persoalan, ada pertanyaan, boleh ajulah. Sementara kita masih di ruang di ruang kontes pertandingan yang kita sebut ni. Okey, satu lagi, mungkin mulai hari ini saya akan send maksudnya orang yang perlu kamu isi dan aktiviti kita selama berapa hari, dari hari pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima. Semua tu kamu akan isi dalam satu muka dan kamu hantar balik dengan saya. Itu membuktikan yang kita telah belajar selama berapa hari ini, dan aktiviti itu yang kamu tulis di dalam aktiviti itu simpan yang hari-hari yang kita belajar. Contoh hari ini, kalau hari ini baju kurung moden lah, asli lah. Itu segala bukti-bukti itu saya akan send di grup, masing-masing nanti akan isi lah. Okey, ada
pertanyaan? Tak ada Puan Emma. Puan Aini minta tolong mute ya. Kalau ada soalan baru mute, baru unmute. Sebab suara Kurang jelas. Suara kurang jelas, Kira. tak apa, tapi yang ada button buat Itu yang ada gangguan dia. minta tolong mute kalau tak perlu, kalau tak nak bercakap. Sebab apa ni? Cuba tekan mute je. Tu baru okey. Kalau nak bercakap baru unmute ya. Okay, thank you Puan Aini. Alright. Saya sedang main. Selamat pagi semua. Ada pertanyaan dari mana tadi tuh? Ada pertanyaan atau cadangan? Ada soalan tak? Puan Emma Atau soalan? Ada soalan lah Puan Emma. Nanti lepas habis kelas nanti Puan Emma tanya, kenapa tak tanya dalam kelas? Selamat pagi Tuan Emma dan semua. Saya bertanya pasal broadband. Ada kan nanti Puan? Apa itu? Macam proses buat back. Saya berminat buat back. Proses yang akan datang. Pasal sebenarnya kami buat program ni, macam sekarang ni program Argan Azalia, kami akan hantar ataupun kami akan submit nama kamu dalam penjana. Sebab di awal ini kena masuk dulu dalam Argan, program Argan. Selepas itu kami akan submit nama kamu di dalam penjana. Dalam penjana pun kita banyak program sebenarnya. Tapi syarat untuk masuk, kena masuk yang program pertama dahulu. Di sini kita ada program masakan juga, makanan sejuk buku. Kita ada program jahitan juga. Itunya untuk makluman kamu, kita punya program ini tidak terhenti. Mungkin sampai, saya tidak pasti sampai berapa tahun, tapi dia akan ada urutan, dan ada urutan. Itulah pasal nanti, semua peserta ni saya akan temu ramah atau temu duga satu-satu kalau mahu untuk untuk diteruskan lagi, untuk disubmit lagi nama untuk program penjana. Saya terpaksa siasat ataupun tanya kamu dan temu duga kamu dahulu sebelum saya submit nama kamu, sebab mungkin setengah-setengah ada yang tidak bersetuju kan. Masalah di sana, bila kami sudah submit nama, bila kamu cancel atau ada masalah, masalahnya di sana bukan senang untuk buat laporan balik, cancel nama kamu. Sebetulnya ini ada pengalaman kami, macam pengalaman yang sudah-sudah. Kita sudah submit nama, tapi last dorang cancel. Jadi bila cancel itu yang mengakibatkan ada masalah di situ. Terpaksa kita buat surat dengan penjana, lepaskan nama semua. Banyaklah prosesnya, itu sebab untuk program akan datang, kita terpaksa temu duga kamu setuju atau tidak untuk kami submit dalam penjana. Tapi rasanya orang paling rugi lah kalau tidak mau program tu. Sebab apa? Selama 6 bulan kita dapat allowance, dia tengoklah bergantung pada program ataupun projek masa itu. Yang sekarang penjana ni kita dapat allowance selama 6 bulan. Itu kelebihan. Lepas itu Argan Azalia akan buka bakery di Kudat ataupun boleh cakap kilang di Kudat untuk proses makanan sejuk buku ni. Jadi rasanya peserta-peserta yang join kami ni kira beruntunglah. Kamu boleh mencari ataupun menjana pendapatan di situ. Seolah-olah kamu akan bergaji tetap. Itu kelebihan daripada program-program yang kita buat di Kudat lah. Saya rasa orang paling rugi lah kalau misalnya tidak mau program ni. Ada kan soalan lagi?
Ada soalan? Cikgu, sini saya mau tanya. Ini ano ba? Ini baju kurung model ini. Sudah gunting kan? Iya. Jadi yang dia punya bahu ini macam tidak sama saya gunting ini. Sekali saya kasih ngam-ngam. Bahu? Apa itu? Ini bahu dia sama ini dia punya lengan dan ini Cikgu. Macam besar ini dia punya lengan. Ada coba bagi saya sukatan. Kau punya keliling dada berapa? Keliling dada berapa? Tidak ingat mana sudah itu buku. Yang tinggal bahu lagi Kadang-kadang itu saya cakap Ya. sangat peranan sebab bila salah kamu sukat, salah kamu ukur, dia mengakibatkan ukuran itu menjadi salah. Itu masalah. Itu sebab ukuran itu kena betul. Oke. Oke, pada tahu. Itu sudah simpan. Keliling dada berapa? Keliling dada. Keliling dada. 34 campur 4 bahagia 4 sama dengan 9,5. Oke, 9,5. Keliling pinggang? Keliling pinggang 29 campur 4 bahagia 4 8,5. Oke, kau punya garis dada berapa? Garis 8,5 juga. Ini untuk size apa ini ya? Macam M kan? Iya, M kali ini Cikgu. Apa yang kau rasa bermasalah di sana? Di mana silapnya? Macam sekali saya kasih mau kasih ngam-ngam itu mau pasang itu badan sama itu lengan, macam besar ini lengan dia. Macam terlebih. Oh, itu sudah saya pakai baju ini. Sebenarnya untuk makluman kamu, itu sebab biar dia besar ini, jangan ini besar. Paham? Kalau ini besar, tidak masalah kita boleh masuk dan potong. Tapi biasanya biar dia lebih basi. Tapi rasanya macam ini, okey, ngam-ngam. Ngam-ngam. Sebab apa? Bila kita jahit lengan, untuk makluman, bila kita jahit lengan, contohlah ini lengan, ini baju. Ini lengan, ini. Bila kita jahit, yang lengan ini kita yang ini bawah ini kita tarik, yang ini kita simpan. Kita simpan seolah-olah kita kasih manjak kain tu. Tapi yang bawah itu tarik. Bukan tarik betul, seolah-olah kita menarik kain tu. Tapi yang ini kita urut-urut. Sebab bila begitu, kedudukannya dia akan cantik. Seolah-olah kain itu dia akan bergelembung sedikit. Jadi dia akan bergelembung sedikit. Ini dia bergelembung. Sedikit sini. Kita bukan kasih dia kedut, tidak. Tapi pasang lengan tu, mesti kedudukan ataupun mesti cara dia begitu. Urut-urut. Lengan ini akan-akan kau bagi dia manjak letaknya. Tapi yang bawah tu akan-akan kau tarik. Ini sebenarnya skill. Bagi tukang jahit, ini skill sebenarnya. Lepas tu yang lubang leher tu kena pasti sebelum kau sambung kau sudah sukat dia di mana tempat kau berhenti. Tapi saya nampak di sini kalau ukuranmu 38 ukuran sebenar, sepatutnya kau punya garis dada ini 8 sahaja. Oh. Setengah benar. Itu betul-betul lah sebab kalau ukuran sebenar 38 ini boleh cakap size S ini. Tidaklah size M. Jadi bila M, kurang kau punya garis dada itu 8 sahaja.
Adakah belajar-belajar kemarin-kemarin? Ada ikut juga? Ada juga ini Cikgu, kami tumpang lain si Marni saja ini. Habis saya punya internet memang tidak boleh pakai itu. Kalau ada ikut, rasanya kamu tidak dicicir, maksudnya kamu paham. Dari awal perjalanan kita punya kursus, cara buat lengan, itu sebab kemarin saya cakap, sebab untuk kemarin baju kurung asli, baju kurung modern, kemarin dulu habiskan baju kurung modern, itu sebab saya balik-balik tanya, kalau ada persoalan yang kamu tidak paham, balik-balik tanya, sebab bila ubah lain, pergi kursus lain, pergi baju kurung, kamu punya pikiran sudah serabut, mana mau ingat baju kurung, mana mau ingat baju kurung modern. Kan? Sebab apa? Bila berserabut sudah kamu tidak fokus sudah macam mana kurung modernnya tangan ini kurung asli macam mana. Jadi itu sebab sudah berserabut. Sepatutnya yang modern tu sudah tepi. Sekarang kita kurung asli. Tapi tak persoalan atau apa-apa pun kamu boleh tanya saya apa yang kamu tidak paham. Itu sebab saya suka interaksi dengan kamu. Walau sekalipun bukan dalam online ni, di luar pun kamu boleh tanya, telepon, WhatsApp, macam yang sudah ada. Okey juga, Alhamdulillah ada jugalah feedback kamu dalam 2-3 orang yang WhatsApp saya tanya itu ini kan. Okey juga, itu saya pasti bahawa pengajaran saya sudah sampai dengan kamu. Cuma kamu mau olah atau pandai atau mau paham itu saja lagi, tinggal. Itu dia kamu apa maksudnya? Jadi 8 kalau dari sini. Kalau bila surat tidak betul, untuk menjadi untuk mencari garis dada, pastikan di mana dia jatuh, disitulah kedudukannya. Bukan di garis dada ini maksudnya di buah dada, bukan. Silap. Kalau di sini sudah jatuh kamu punya lengan, kamu punya pesen pun sudah berubah. Sebab kalau sudah berubah lubang lengan ini besar, pesen itu akan menjadi tidak betul. Itu sebab main peranan garis dada ni. Sebab garis dada ni dia akan mengakibatkan kalau dia salah, ini akan jadi besar. Itu masalahnya. Okey, hari ini saya tidak sentuh kurung modern. Sekarang ini saya tunjuk macam mana buat kurung asli. Untuk hari ini kita buat teori baju kurung asli. Sebab sebenarnya kita sudah berlalu pun kurung modern. Tapi kamu boleh tanya, saya tiada masalah. Boleh tanya. Sekarang kita buat kurung asli. Untuk kamu lebih paham, biar kita latih tubi. Supaya kamu lebih paham, oh begini, oh begitu. Sebab ada saja, macam semalam ada orang send dengan saya baju kurung modern dia punya skirt tu, seakan-akan dia potong dia begini, baru dia begini. Fahamkah? Begini dia punya potongan begini. Jadi kalau begitu, nampak sangat dia punya garis lutut tu tinggal lagi mungkin dalam 13 inci. Kau bolehkah berjalan dengan 13 inci? Bayangkan. Itulah makanya kita terpaksa fokus ikut kita punya sistem ni. Mesti kita belajar ikut sistem ni. Bukan main agak-agak main masuk-masuk. Tengok gambar begitu, lukis begitu. Bukan. Semua itu ikut ukuran. Okey, saya tunjuk lagi. Baju kurung modern seperti yang saya pakai ni. Seperti yang saya pakai ni, tengok betul-betul. Kedudukan dia macam mana. Sebetulnya saya tidak suka pakai baju kurung modern. Sebab bila kurung modern ni, saya ni sudah ada perut. Bila sudah ada perut, maksudnya kita terpaksa cover-cover perut tu bila kita bergerak. Kan? Itu sebab saya tidak suka pakai baju kurung. Tapi oleh sebab hari ini saya buat demo. Untuk kurung modern, lebih kurang keselesaannya itu bagi kamu lebih kurang macam saya. Tengok dia punya potongan. Walau sekalipun dia tidak dat, tapi ukuran itu sudah betul. Tangan, buka tangan. Buka tangan. Jika kamu punya baju itu tidak 100% begini,
sekurang-kurang kamu dapat gambaran dia begini. Oke, untuk kain kurung moden, pastikan kurung moden kamu tuh bawa tuh kembang payung, tapi saya tidak suka sangat kembang. Sebab saya menjimatkan bunga ini, jadi saya tidak sangat bagi dia kembang. Cukup mana yang saya boleh bergerak dan berjalan. Sekarang ini begini kedudukannya. Itulah ukuran yang saya bagi yang dalam grup hari itu. Saya terpaksa bagi jelas dengan kamu sebab apa? Benda yang kita buat dan kita pakai. Begitulah ukuran itu, kita tidak tolak campur, tidak ukuran itulah jadinya menjadi baju yang saya pakai sekarang ini. Itu ukuran saya, bukan ukuran kamu kan? Jelas di situ. Untuk kurung asli, mungkin esok saya akan send dengan kamu dia punya kedudukan. Untuk kurung asli, saya sudah siap sepenuhnya, tinggal lagi tembak bawah. Saya sudah setrika dan leher setrika. Dan dia punya ini saya sudah setrika, tinggal tembak. Dan kain pun saya sudah pasang hook, dan saya sudah, tapi ini saya belum setrika habis lah. Maksudnya dia belum lagi sangat ini kan, tinggal simple saja saya ini. Inilah dia punya dia punya jahitan panda untuk dia punya pipa. Mesti kedudukannya betul ngam. Begitu kedudukannya. Ini tahu ini benda ni. Sebab kalau tidak kemas, mengakibatkan kita punya kipas itu tidak cantik. Jadi pastikan ini kena kemas. Cuma kain ini saya tidak sempat setrika. Sekarang ini buka ni. Tidak apa-apa. Apa-apa tengok. Kan apa lagi? Kecil dah. Kan? Oke, sekarang ni kita buat baju kurung asli. Saya tunjuk semula dari pagi ni sampai petang lah untuk kamu lebih jelas dan lebih paham. Petang nanti saya mau kamu buat kertas kerja hari ini, pagi ini. Dan petang nanti kamu akan tunjukkan dengan saya pula. Saya pula yang akan bertanya dengan kamu. Bolehkah? Bagi respon dulu peserta-peserta. Bolehkah saya tanya kamu nanti? Boleh, Ma, boleh. Siapa? Siapa? Aini. Boleh, boleh, Ma. Siapa lagi boleh? Nazira? Ada Boleh, Nazira? Ada Nazira? 2, 1. Saya mau 6 orang. Siapa lagi? Eli? Boleh Eli? Siapa lagi? Noranis? Apa? Malina? Apa itu? Marini? Boleh. Adakah? Siapa lagi boleh? Bukan apa kita selesai. Siapa tuh?
Hari ini kamu ada 3 orang di situ kan? Maksudnya 1 orang, 1 punya kerja. Jangan campur. Maksudnya kamu 1 kamera itu, kamu ada 3 orang buat pembentangan. Masing-masing buat pembentangan. Itu sebab saya bagi paham sekarang nih, untuk baju saja. Kita jangan sentuh kain. Untuk baju saja dan kamu akan bercerita dengan saya petang nanti. Oke, Cidu. Eli, Nazira, dan Aini. Ini 3 orang kamu kena ingat petang nanti kamu buat kerja. Boleh kan? Untuk baju saja kita Boleh. kita akan buat petang. Kain saya rasa lebih simple, lebih mudah. Tapi baju ini yang sangat main peranan. Sebab baju ini rasanya banyak Apa kurang asli kan? kurung asli. Kurang asli. Banyak part-part yang susah. Contohnya macam mana ambil badan, macam mana tolak pesak, macam mana dapat kikik, macam mana buat leher. Jadi ini part yang paling susah. Jadi saya mau kamu faham sepenuhnya macam mana mau buat kurung asli. Itu sebab biar kita cakap, biar kita beritahu apa? Biar kita buat program ni maksudnya biar kita latih tubi kamu. Supaya kamu lebih paham. Sebab kalau saya tidak kisah, saya sebenarnya boleh tidak kisah. Saya buatlah kerja saya sini sebab saya sebenarnya dibayar gaji saja. Tapi kamu yang belajar ni sepatutnya kamu ambil peluang ni. Kamu ambil peluang ni sebab peluang ni bukan selalu ada. Rasanya saya pun tidak pernah pun buat kursus online walaupun sekarang online. Walaupun dulu saya ada pernah mengajar tahun 89, 90 itu anjuran belia. Cerita program dahulu lah. Tapi sekarang rasanya tiada sudah program-program yang sebegini yang senang-senang masuk. Ini sahaja. Dan lagi pun rasanya saya cukup berbagi ilmu dengan kamu. Saya tidak kedekut pun. Saya bukan puji diri sendiri lah, tapi saya tidak kedekut pun. Kalau ada apa pertanyaan kamu, malam pun kamu boleh PM saya. Yang penting bukan waktu tidur lah. Janganlah pula jam 12 kamu PM. Kan? Kalau sekadar jam 10 saya masih boleh jawab. Sekarang ni kita buat, kena ingat tadi ya, 5 orang, 6 orang tadi itu yang buat kerja nanti petang, kamu kena paham betul-betul. Sebab saya akan tanya kamu satu-satu. Tapi adalah labu baju kamu. Pastikan dalam labu ini, kalau kau punya, oke saya simpan dulu ukuran. Ukuran saya labu 38. Bahu saya 14. Saya punya labu tangan 21. Saya punya buka tangan 10. Saya punya keliling dada 40 lah. Saya keliling punggung. Ini ukuran saya buat ya, bukan ukuran siapa-siapa. Untuk satu lagi saya sentuh. Untuk baju kurung asli, ukuran itu kena memang sedia besar. Sebab tiada baju kurung asli ini yang fit. Sebab bila dia fit, macam mana mau masuk, macam mana mau keluar. Sebab dia tiada zip. Kecuali kalau kamu buat dia seakan-akan moden. Moden maksud saya kamu simpan zip. Tapi rasa janggal lah kan, baju kurung asli ada zip. Tapi tidak mustahil sebab fashion ini dia akan berbagai-bagai. Tapi biasanya baju kurung asli pastikan kalau mau sukat dia tidak macam kurung moden. Mesti ukuran macam saya sendiri. Bila saya buat asli ini biar dia lebar. Sebab memang ukuran itu lebar. Saya dada saya memang saya simpan untuk kurung asli ini 46. Saya punya punggung saya simpan dalam 52 punggung saya kalau baju kurung asli. Bayangkan jauh beza kan. Ini saya simpan 46. Ini saya simpan 52. Bayangkan jauh bezanya itu. Sebab kurung asli dengan moden ini memang jauh sangat berbeza dia punya ukuran, cara mengukur. Moden ini dia ikut badan, asli ini dia memang lebar. Rata-rata memang kurung asli ini lebar. Bila sudah ambil A dan B ini labu, dalam labu ini kamu sudah standby sini kamu punya basi. 38 itu di sini dan kamu kena ada basi dia 1,5 inci. Ini 1,5 inci. Ini bahu.
Bahu kamu simpanlah dia punya bahu 14. Dalam 14 kita tidak mau pening-pening, mau pikir lagi berapa basi semua kan. Teruslah simpan sana 15. Simpanlah 15, ini tidak cukup. Agak-agaklah kamu simpan sini, apa? Ukuran kamu itu 15 lah. Simpanlah sini. Sebab kalau saya simpan 15 dia agak jauh. Ya, konok-konok sini adalah 15 campur dengan basi. Sedangkan kamu punya bahu tadi 14 campur 1 inci. 1 inci menjadi 15. Jadi itulah itu kamu punya badan baju kurung sudah siap, maksudnya keseluruhannya 15 inci. Campur basi sebelah dan sebelah setengah-setengah, maksudnya sudah jadi 15. Nah inilah kedudukan badan baju kamu. Ini nanti kamu present nanti dengan saya petang nanti ya, sebab orang tadi itu kita bertangan. Sebab sebenarnya kalau kita sih cukup, saya akan sambung terus. Tapi bila tidak cukup, kita tetap ke asing. Oke, kita punya labu tangan 21. Oke, bila 21, saya simpan betul-betul ukuran di sini. Ini 21. Untuk ukuran sekarang nih, orang nih, sebab dia ini M. Bila M, otomatis saja kita simpan sana. Dia punya panjang ketiak ini 8. Ini saja. Mau simpan dia 7,5 pun boleh. Bergantunglah, kadang-kadang ada seorang orang nih, bahunya dia suka, ketiaknya dia suka lebar. Oke, boleh simpan 8. Kalau rasanya sesuai untuk 7,5 inci, bagi 7,5 inci. Buka tangan ini tiada perubahan. Cuma kita bagi 2 saja. Sekarang ini buka tangan 10 bagi 2, 5. Kedudukan bawah ini kita boleh pakai yang ini. Punya suka lah berapa yang berat, macam mana kau punya kreatif. Ini sudah tangan. Paham kan? Adakah persoalan sebelum kita teruskan pergi pesak? Buka ni 10. Cikgu, yang bagian bawah tu cikgu bagi dua kan tu cikgu? Oh, ya, ini untuk makluman kamu. Kalau baju kurung asli ni, kecuali kalau kamu ambil dia double begitu. Itu kita bagi 2. Sekarang ni kita ambil terus. Macam kain kemarin yang saya buat tu terus. Tapi kelebihannya kita terus simpan basi. Ada sudah 1/2 inci, tinggal itulah ukuran. Dan lagi pun saya suka guna ini, sebab ini dia akan jadi lurus. Saya guna pembaris lurus supaya dia jadi lurus. Itu keperluannya untuk kurung asli sebenarnya, pembaris ini. Kalau kamu rasa adalah, kalau tiada pun tiada masalah, boleh juga ini, cumanya sambung-sambung lah. Paham sudah di tangan? Paham, Cikgu. Sekarang ini kita buat pesak pula. Ini kadang-kadang di sini kamu banyak keliru, macam mana kamu dapat pesak? Oke, untuk pesak, saya sudah catat pesak nih, berapa kau punya kau punya tangan tadi? 8 tolak, coba dulu. 8 kita punya garis tangan tadi, tolak kita punya labu. 8 tolak 38. Dia ini sebenarnya banyak cara. Tapi kalau kamu rasa kamu pening-pening, ambil sejak tangan, ambil sejak badan, tangan, lepas itu
sudah kamu ambil tangan dan badan, pastikan benda ni di sini. Lepas tu naikkan dia 1 inci. Naikkan 1 inci. Sebab tali inci ni sangat dipakai sudah jadi begini. Naikkan dia 1 inci. Lepas tu sukat sampai bawah. Baju. Ini kamu keliru bisa tahu ni. Kamu cuma tidak mau bertanya saja. Di sini memang agak keliru sebenarnya. Okey, saya jelaskan lagi. Untuk dapatkan pesak lebih tepat, kita sukatlah. Kau punya tadi 38, ini labu. Tolak 8. Berapa jelas? 38 tolak 8? 30 inci. Pastikan naik lagi di atas dan bawah lagi. Biar kita naik lebih, maksudnya 31. Campur bawah kita punya basi 1,5 inci. Campur 1,5 inci. Berapa? 31 campur 32,5. Inilah panjangnya kita punya pesak. Faham? Itulah panjang kita punya pesak. Itulah panjang kita punya pesak. Maksudnya kita punya panjang pesak 32,5. Anggaplah ini 32,5. Kalau kamu tanya macam mana saya dapat 32,5? Ada soalan? Ya, cikgu, belum paham lagi macam mana mau dapat tuh. Untuk dapatkan pesak tadi, saya ulang semula, kita punya labu 38. Kita tolak 8 inci. 8 inci ini kita dengan tadi. Tolak 8 inci. Ada 8. Ini. Ke sini. Ini apa lubang lengan tuh. Ini kita ambil garisan garis dada. Ambil pemula yang simple. Tidak payah mau sukat-sukat. Garis dada untuk size M, kita boleh simpan dia 7,5. M dan S. Untuk L dan XL, kita boleh simpan dalam 9. Paham? Sini. Bila begitu, maksudnya 8 tolak labu. Lubang lengan 8 tolak 39. Kita dapat 8 tolak 39. 38. Jelaskah? 30 tolak 8 jadi 30. Atas kita terpaksa naikkan 1 inci sebab kita takut ada, tapi kalau kamu rasa boleh 0,5 inci pun tiada masalah. Cuma kadang-kadang yang saya takut masalah di situ kadang-kadang ada gangguan dari jahit siring atau ada gangguan cara kamu potong. Kita takut nanti kurang di situ. Jadi biar dia lebih jangan kurang. Kalau kurang, kalau lebih kita boleh potong. Tapi kurang masalahnya bila kurang mengakibatkan baju itu baju badan tu akan pendek. Jadi maksudnya 38 tolak 8 jadi 30 inci. 30 inci ini sebab kita di bawah lagi ada basi. Kita tambah 1,5 inci. Menjadi 31,5 keseluruhannya. Kita dapat pesak. Paham Eli? Marini? Paham? Jadi maksudnya sudah kita dapat E ke B ini adalah 30 inci. Yang E dan Oke, sekarang ini kita atur pula. Lebar pesak atas dan lebar pesak bawah. Di sini lagi mencabar sebab memang
pening mengira. Untuk ini dia punya bahu 14 kali 2 jadi 28. Dia dada 40. Jadi maksudnya 28 nih tolak 40. Berapa jadi? 28 tolak 40. 12. Oke, 12 ini kita bahagi lagi dia 4. Di atas ini sudah kita dapat dia 3 inci. Di atas ini sudah kita dapat jawaban 3 inci. Di atas, untuk pesak atas. Ya. Kita punya keliling punggung 44. Kita bahagi lagi dia 4. Jadi jawaban sudah kita dapat. Di bawah ini adalah 4 inci. Untuk ukuran orang 40 dan 44 di bawah. Untuk ukuran 40 dada, 40 bahu 14. Jadi di bawah kita dapat 4 inci. Garis. Jadilah dia. Hari ini. Ini bagi ukuran yang boleh cakap M ini. Sebab dia punya dada 40. 40 ini pun sebenarnya kecil. Sebab apa? Kurung asli ini dia lebar. Jangan pula kamu simpan dia terlampau kecil atau terlampau lebar. Kalau terlampau lebar pun dia tidak akan cantik juga. Dia akan mengganggu proses fashion tu. Nanti orang bilang, baju apa ini macam karung pula. Kan? Kalau terlebih besar. Begitu perkiraannya. Ada persoalan lagi? Adakah? Janganlah malu-malu, join lah. Ini kadang-kadang sudah kita berhenti, sudah kita limpas, baru mau tanya kurung asli, kurung modern, kurung itu lah. Oke, ada tadi persoalan pasal fashion, pasal baju jubah dia cakap. Lupa siapa bertanya tadi pagi. Sebetulnya ini adalah asas. Itu saya cakap kita punya pelajaran ini adalah asas. Kurung modern itu kamu boleh buatkan dia sebagai jubah juga. Sebab apa? Dia sudah ikut ini dan tinggal kau bagi panjang sahaja lagi. Kalau tadi kau punya panjang, kita punya kurung modern panjang 38, tinggal tambah lagi. Kalau macam saya 54, tinggal tambah berapa inci lagi, jadi sudah dia jubah. Ini sebenarnya sudah asas nih. Kamu sudah boleh reka fashion sendiri. Yang penting kamu sudah tahu di mana mengukur dada, pinggang, punggung. Dan lagi pun mesti ingat semangat menjahit, semangat apapun kerja yang kita buat nih, kita kena bagi dia semangat diri kita sendiri. Kalau rasanya kita bilang orang hangat-hangat tai ayam, apa benda pun dia tidak akan masuk. Tapi kalau kita ambil benda ini penting dan kita rasa kita mau, kita akan coba berusaha lagi supaya kita tahu paham macam mana cara-cara buat baju kurung, menjahit ini. Bukan sahaja baju kurung, berbagai juga fashion. Kita boleh buat langsir, kita boleh buat sarung sofa, sarung crochet kan. Inilah asasnya ini. Di sinilah ini sebenarnya. Sebab apa? Bila sudah kamu pegang mesin, kamu akan terfikir itu apa benda lagi saya mau buat. Paham sudah bab pesak? Sekarang kita pergi kikit ni paling simple lah rasanya. Orang kita ni selalu cakap kacang saja. Kikit ni adalah benda kecil kan. Sudah saya cakap untuk size S ataupun M, kita boleh simpan sana 3,5 inci. Ini boleh disukat sebenarnya, tapi saya tidak bagi kamu bingung. Biar terus masuk ukuran. Itu saja. Untuk kecil kita simpan 3,5. Untuk size besar, kita boleh simpan 4 inci terus. 4 inci keliling. Dia bukan 4 inci satu, 4 inci keliling.
Contoh macam gini. Ini 4 inci, ke sini 4 inci, turun 4 inci. Nah, inilah dia, keliling 4 inci. Begitulah kedudukan tepak. Kikik. Ini kikik. 4 inci, 4 inci, 4 inci, 4 inci. Oke, leher lagi. Leher lagi kita buat kita buat leher. Saya malas buat di whiteboard sebab banyak sangat benda yang perlu kita print. Mungkin di sini lebih baik. Tapi kalau kamu tidak nampak, kamu boleh tanya terus. Jangan pula diam-diam di sana. Kalau kamu tidak nampak dan tidak dengarkan, dan ruginya kamu. Oke, untuk leher, saya sudah bagi pemula awal-awal. Kita ambil yang mudah saja. Kita tidak perlu pun pening-pening mau memikir kemana mau buat leher. Buat garis tengah-tengah dulu. Begini dulu. Untuk dewasa, kita turun daripada ini. Ada tuh nota dia di dalam buku. Kita turun 3,5 inci. Kita naik 0,5 inci. Kita masuk pun 3 inci. Jadi dia begini. Ini untuk size dewasa lah. XL dan XL. Dua size ini boleh guna ukuran ini. Lepas itu kita akan buat lakaran dia. Ini untuk leher baju kurung mode asli orang dewasa. Maksudnya turun daripada ini ke sini 3 inci. Naik ke 0,5 inci. Lebar ini 3 inci. Lebar ini dan ini 3 inci. Lalu kita buat lakaran seakan-akan bentuknya begitu. Kita gunting pun boleh, kita tidak gunting pun boleh. Tapi bagus gunting lah, sebab nanti kita akan simpan di baju. Bila kita buat baju nanti, ini yang kita simpan nanti di baju untuk buat leher. Ini untuk leher dewasa. Untuk size M dan S, kecil lah maksudnya. Ke bawah cuma 3 inci saja. Oke, lupa pula tadi. Yang ini turun dia 4,5 inci untuk lubang 4 inci untuk lubang leher. 4 inci dewasa ini untuk lubang leher. Untuk budak nih kita turun dia 3,5 inci. Dia punya lebar cuma 2,5 inci. Baru kita bentuk. Ini yang bagi orang size kecil lah. Jangan silap, jangan pula guna size orang besar. Untuk budak, untuk dewasa tidak boleh campur. Ini dia punya size itu M dan S. Paham tadi? Turun 3 inci, naik 0,5 inci, lebar dia 3 inci, 2,5 inci lebar dia. Ini turun 3,5 inci. Ini turun 4 inci. Ini dewasa. Ini boleh cakap budak.
Inilah kedudukan. Bezakan kecil dan besar. Ini dewasa, ini budak. Paham sudah? Hari ini mungkin kita akan agak awal sikit berehat. Mungkin kita bagi masa sampai jam 12. Saya ada, minta maaf lah sebab hari ini saya ada aktiviti di luar sekejap. Jadi paksa saya awal stop. Tapi macam mana pun, bagi tadi 6 orang peserta. 6 orang peserta. Untuk 6 orang peserta, Aini, Nazira, Eli, dan Marini. Marini ni kamu ada 3 orang di sana kan? Maksudnya 3, 6, 7, 8, 9 orang buat pembentangan setang ni. Kenaan dengan baju kurung asli, baju sahaja. Baju sahaja. Jadi pastikan kamu faham di mana ambil bahu, di mana ambil labu, di mana dapat pesak, di mana dapat kikik, macam mana buat leher. Kamu kena faham sebab apa? Nanti saya pula yang tanya kamu nanti sebelah petang. Jadi hari ini kita awal stop, kita ambil masa dalam jam 12. Itu kita mulai pada jam 2 nanti petang. Cikgu, boleh ulang balik kah? Apa mana satu? Dari bahu lah, dada, pinggang, punggung. Ulang balik sekali. Untuk baju kurung? Ya, yang asli. Baju kurung asli. Okey. Untuk kurung asli, pastikan ukuran kamu tu betul. Biasanya kurung asli ni dia punya panjang mesti melepasi lutut. Biasanya. Tapi kalau kamu mau pendek pun tidak masalah lah. Tapi biasanya kalau jadi tukang jahit itu, kena tanya pelanggan itu mana panjang baju. Biasanya kalau baju kurung asli ini memang dia melepasi lutut. Nanti kita buat yang tidak melepasi lutut. Bila siap nanti customer akan sendiri. Jadi pastikan ukuran kamu sesuai dengan dia punya fashion. Dan cara ambil baju ukuran itu dia memang berbeza dengan ukur model. Mana malam tu? Baju ukur model. Terpaksa salah satu toko mau bentang petang. Mana pun. Bapak ukur. Labu baju kita sekarang saya punya labu. Saya punya ukuran. Sekejap ya. Bagus Marini supaya kamu paham nanti bila kamu buat kan. Masa kita ini sangat pun kita tidak akan berhenti begini. Masuk pun lambat, nanti stop lagi. Tapi rasanya kalau saya ulang balik ulang pun rasanya kamu akan bosan kan. Online guna telepon kita ini cepat habis. Saya sekarang ini syukurlah saya punya PP ada. Saya punya labu baju 38. Saya punya panjang labu tangan 21. Saya punya buka tangan. Saya punya keliling dada 40, keliling punggung 44, punya garis lengan tadi itu 8. Lebih adalah baju kamu tuh 38 inci. Ini bukan 38 sebagai ke B adalah baju. Labu baju 38 campur setengah. Maksudnya di sini 38 masuk basi. Kita lagi di setengah. Mereka ini proses kita. Mungkin kamu belajar bicara kan biarlah lebih
Tidak apa-apa, bila kamu membuat kain itu, kalau ada masalah di situ, kita akan boleh tambah lagi walaupun ada 1/2 inci. Di dalam waktu nanti, saya akan Oke, ini bukan ukuran ya. Simpanlah sini saya punya ukuran 15. Ini sama juga. Mulai. Di sini. Mari ini paham di sini bagian baju, badan. Badan, oke. Yang dari bahu lah, yang mau ambil pesak, tangan, saya belum paham. Oke, tadi ini sudah badan. Badan ini kita punya panjang badan 38. Kejap, kita buat tangan dahulu. Kita punya tangan 21. Ini 21. Sampai sini ini ukuran sebenar 21. Kita punya buka tangan 10 bahagi 2 itu 5. Kita punya tadi dada kita sini 8. Ini kita 8. Ukuran yang penting kamu tahu 8 ini. Lepas itu kita akan garis. Cara menggaris ini orang yang kreatif. Nah, saya suka guna begini caranya. Ini kedudukan tangan. Kita dapat pesak. Pastikan pesak tuh ini panjang ini 8 inci kan. Kau punya panjang baju 38. 38 kan. 30 inci. Lepas itu untuk atas kita kan dia 1 inci. Nanti kita akan jahit. Sebetulnya untuk atas tuh kita ini jangan kita 31. Jadi 31 campur pasti atas. Pasti bawah kita tambah lagi 1 untuk pasti ini kan. Pasti badan tuh. Jadi mampu keseluruhan buku 32,5 keseluruhannya untuk ambil pesak. Pesak itu 32,5 dia punya panjang. Di situ. Ada yang boleh tanya, apa lagi yang paham? Ini kau paham sudah Marini? Yang lain? Sudah. Ya. Ya. Paham sudah Marini? Yang lain, Aini, Eli. Kena ingat ya, kamu akan buat pertentangan petang ini untuk 6, 7, 8, 9 orang. Hari ini ada 3 orang. Eli 3, 4, 5, 3, 4, 5, 6 orang sahaja petangnya akan buat pertentangan. Pastikan kamu paham macam mana cara buat burung asli. Saya tidak kisah kamu buat di pattern, di pola baju ini ataupun dalam buku kamu. Buku kamu hari itu kamu boleh buat draft.
body berbody. Untuk menulis ataupun melakar di kertas di buku nota kamu, pastikan kamu punya pembaris itu ini adalah untuk melukis draft dalam buku, dalam nota. Menggantikan kamu punya pembaris-pembaris ini, pembaris yang besar ini. Sebab ini seakan-akan kamu boleh cakap ini sebagai inci. Ini sebagai inci. Jadi maksudnya dia akan muat dalam buku nota kamu. Lagipun saya suka guna nota yang besar supaya senang kita melakar di situ. Saya ini saya suka buku besar begini supaya senang saya buat lakaran. Saya buat lakaran kalau besar. Inilah kesesuaiannya pembaris ini. Saya selalu sebut ini pembaris tukang jahit. Sebab kalau bukan tukang jahit dia tidak perlu pun ini benda ini. Kan? Ini boleh beli di mana-mana Thailand, di mana-mana kedai benang ada menjual ni. Ada soalan lagi sebelum kita berhenti rehat jam 12 tengah hari ini? Nanti kita akan sambung pada jam 2 petang. Maaflah saya ada urusan sekejap pagi ini, jam 12 lebih ini. Jadi saya terpaksa berhenti rehat awal hari ini. Ada soalan lagi sebelum kita tamatkan sesi pagi ini? Tiada sudah cikgu. Buat dan kamu paham apa yang kamu tunjuk dengan saya itu. Sebab saya akan tanya dan soal kamu. Saya pula yang menanya ni kali. Saya pula yang mau paham apa yang telah kamu buat di sana. Dan supaya ada, maksudnya supaya ada buktinya yang kamu belajar. Benda ini rasanya kalau kita main-main, kita buang masa. Jadi pastikan kamu apa yang saya tunjuk di sini, kamu boleh terima di sana. Walaupun sekadar online. Tiada kekangan, tiada halangan pun walaupun sekadar online. Kita anggap saja ini kita bersemuka walaupun online kan. Rasanya kita boleh bertanya, contoh macam sekarang apa yang kamu dah faham. Kamu boleh bertanya, saya tiada masalah. Saya jawab dan saya mengajar pun macam mana bersemuka, beginilah cara saya. Sama sahaja, saya tidak selindung pun apa-apa ilmu pasal menjahit ni. Apa yang saya pandai, apa yang saya tahu, itu yang saya ajar sekarang ni. Tiada saya selindung-selindung di situ. Lagipun yang saya guna pakai selama ini, inilah cara saya ini. Saya suka mengambil jalan atau mengambil cara yang mana simple dan mudah. Saya tidak mau menyusah diri untuk mengira itu, mengira ini kan. Kita ambil benda tu biar mudah supaya kita lebih senang terima daripada kita ambil lebih susah. Kalau kita boleh menjahit ni boleh dibagi susah sebenarnya. Ada setengah-setengah tukang jahit ataupun mengajar menjahit ini. Saya ada pengalaman sebenarnya. Dulu saya masa di Terengganu, saya punya guru cikgu satu orang Terengganu. Dia memang cukup kata orang melimpahkan ilmu dia tu. Dia tidak kedekut pun, dia akan tunjuk satu persatu tapi cara dia tu memang simple. Memang sangat simple dan cepat mudah dipaham. Itu cara guru saya dulu di Terengganu. Bila turun PKK, saya OGT namanya. Latihan sambil bekerja di Orchid Thailand, dia saya sebutlah. Tapi butik ni ataupun kedai jahit ni dia memang sudah tutup. Nama dia Orchid Thailand di Sinsuran di KK. Saya OGT di sana selama 6 bulan. Cara saya di Terengganu dulu dan di Orchid Thailand di KK ini, di Sinsuran ni dia sangat berbeza. Sebab bila saya belajar dulu di Terengganu, sebenarnya benda tu cukup mudah. Tapi
ada setengah itu saya cakap, ada setengah tukang ajar ni dia buat benda tu sangat susah. Sangat-sangat susah sampai saya sangat tidak boleh terima. Sampai kadang-kadang saya refer balik dengan cikgu Zah. Cikgu, betulkah begini? Kenapa dia ajar saya lain ni? Kenapa begini? Kenapa begini? Jadi dia cakap, jangan ikutlah cara kau tu yang kau sudah faham, dia bilang. Maksudnya apa yang saya tunjuk kamu ini, inilah cara saya yang paling mudah. Saya rasa mungkin kamu ada pengalaman atau tidak pun mungkin ada pengalaman dahulu lah kan. Memang cara tu memang beza. Kebanyakan orang-orang lain ini dia sengaja. Yang saya nampak lah. Kadang dia sengaja bagi kita bingung. Bagi kita bingung supaya kita tidak mudah faham. Bagi saya lah itu orang kurang ajar lah. Sebab mengajar dia tidak ikhlas. Sepatutnya mengajar ni. Apa yang dia pandai dia luar lah dia habis. Sebab ilmu yang kita curai ini sebagai orang berkat dan orang boleh terima dan akan orang bawa sampai bila-bila ilmu. Kita sahaja pun yang mengajar pun. Bila satu masa sudah kita tiada pun ilmu kita dia akan bergerak. Jadi itulah pahala yang kita pungut daripada pergerakan kita punya ilmu tadi. Itu sebenarnya saya punya motif. Sampai mana kita ini dalam dunia ini, sampai bila kita tidak sampai bila-bila pun. Satu masa kita akan. Jadi inilah ilmu yang saya ada ini, saya tunjuk kamu habis-habis. Saya tidak akan selindung. Saya tidak selindung sedikit pun. Saya bagi tunjuk. Cuma pelajaran kita ini asas. Karena pahamlah asas baru 2 subjek kan. Kurung moden dan kurung asli. Patan dengan kita punya subjek ini. Sebenarnya beruntunglah kamu dulu baru 1 subjek saja. Kalau kurung asli lah. Kalau moden lah. Tapi sekarang kita belajar 2 terus. 2 subjek terus. Jadi rasanya kamu lebih beruntung daripada studi-studi yang kita dulu. 1 subjek saja kan belum belajar. Jadi, untuk hari ini kalau tiada soalan kita stop. Ada soalan lagi? Ada juga cikgu. Ada sudah cikgu, faham sudah. Ada sudah. Okey. Sampai nanti jam 2 petang. Dan kalau boleh yang peserta-peserta tadi itu kalau buatlah kan kita anggap sebagai latihan lah. Jangan pula memberat-beratkan kamu. Sebab apabila kamu tidak buat kerja, kamu tidak buat olah apa yang kita buat belajar ni, rasanya kamu akan lupa lah. Maksudnya lupa diri sudah. Cuma join saja tapi tidak tahu apa-apa. Jadi biar kita buat sama-sama dan supaya kamu paham. Jadi untuk hari ini cukup setakat ini sahaja. Kita akan berjumpa pada jam 2 petang nanti. Dari saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam cikgu.